Abaxhasi bombutho wezopolitiko iGood Party bebephume ngobuninzi babo namhlanje. Kwaye inkokheli yeli qela uPatricia De Lille belibonakala lizithembile ngelixa eBegay'inkxaso yovoto, esithi eli qela liza kubuyisa isidima nesithozela soluntu. Le inkokheli igxeke iqela le-DA ngokungazi neenkonzo eluntwini. We have been building the party and growing the party and preparing for the local government elections. So I'm happy to see the growth in the city, and I'm happy to see that a lot of problems have been addressed already by the good candidates. Balandeli beliqela bathi baza kuphuma ngobuninzi ngomhla wokuqala kaNovemba. In this area, in the northern area, our people is been neglected. We've been lied of the previous parties who was in charge here for 17 years. Loka De Lille uphinda wabongoza abaxhasi bakhe bajonge iibhokisi zovoto esithi ziyabiwa ngomhla wovoto. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni.